Bonswar. Nou pou fer de devwar long division. Mo pou explik zot kifer li inportan pou bann zanfan lekol primer, depi ti klas, fini aprann multiplication table. Si li pa aprann so multiplication table bien, li pou gagn difikilte pou li fer sa kalite devwar la. Nou get sa premie la. 272 divided by 17. Ki vedir sa? Komie fwa mo bizin azout 17 pou mo gagn 272? Oubien, komie fwa mo kapav retir 17 dan 272? Nou koumans avek sa premie sif la isi. 2 diviz par 17. 2, nou pa kapav tir 17 ladan. Nou pa pou gagn 17 ladan. Nou met 0. Nou pran sa 2 la, de sif la. 27 diviz par 17. Komie fwa nou gagn 17 dan 27? 17, apre, 17 plis 17 pou fer 34. Me li pe depase la. Vedir nou pou gagn li enn sel fwa dan 27. Lerla komie pou reste? 27 retir 17 pou res 10. Nou met sa 10 la la. Lerla nou travay ar sa sif la, nou dir 102 diviz par 17. Aster, komie fwa nou pou gagn 17 dan 102? Right la, 2 fwa 17 pe fer 34. 34 plis 17. 7, 8, 9, 10, 11, 51. Plis 17, nou ariv 102 la. 68. Plis 17, 85. Plis 17, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aster mo gagn 102 la. Komie fwa mo'nn azout 17? De fwa isi, trwa fwa isi, kat fwa isi, sink fwa isi, sis fwa. Sis. Ou trouve la, mo bizin fer tou sa addition la, mo'nn azout 17, azout 17, azout 17, ziska mo gagn 102, pou mo kone komie fwa mo bizin azout 17 pou gagn 102. Me si mo ti konn mo multiplication table, mo dir 17 fwa 1, 17, 17 fwa 2, 34, 17 fwa 3, 7 fwa 3 fer 21. 17 fwa 3, 3 la fer 21. Vedir sif la bizin fini par 1, sa la pe fini par 2. Right la? 17 fwa 4. 17 fwa 4, 7 fwa 4 fer 28. Li pe fini par 2. 8 la pa bon. Savedir pa fwa 4 sa. Nou sey fwa 5. 17 fwa 5. 7 fwa 5, 35. Li pe fini par 5, li pa bon. 17 fwa 6. 7 fwa 6, 42. Li pe fini par 2. Nou sey 17 fwa 6, li fer 102. Right? Nou deza konn nou multiplication table dan latet, nou sey enn kou, nou gete, me kan nou pou pran 7 la, nou miltipliye li par ki sif? Lerla nou pou gagn so repons la, li pou fini par 2 la. Dakor? Nou dir fwa 3, fwa 4, fwa 5, nou trouve ke nou fwa 6, lerla ki nou gagn, 17 fwa 6, 7 fwa 6, 42, sa ki pe fini par 2. Alor nou sey li, li vinn 6. Sa de la, li vinn pli fasil, li pa time consuming, mo gagn repons. Nou get sa la la. 322 diviz par 23. Parey, 3 diviz par 23, pa pou kapav 0. Dan 6, 3, kouma mo pou tir 23? Nou pa pou kapav. 32. Dan 32, komie kou mo kapav tir 23? Enn sel kou. Bann zanfan bizin fini kone sa. Aster 32 retir 23. Pou res 9. Mo met li la. Aster mo pou travay ar sa, 92. Mo pa konn tab la. Mo dir 1 fwa 23, 23, 2 fwa 23, nou gete komie li fer. 46, mo azoute. Pa ankor ariv 92 la, mo azout 23. 6, 7, 8, 9, 69. Right? La, de fwa mo'nn azoute, trwa fwa mo'nn azoute, mo pa gagn repons. Mo reazoute. 9, 10, 11, 12, met 1, 6, 7, 8, 9. Isi ki mo gagn 92 la, lor katriem kou. Savedir kat fwa mo bizin fer sa. Me, si mo servi mo nosion de multiplication, mo dir 23 fwa 1, 23, li pa pou ladan, 23 fwa 2, 3 fwa 2, 6, li pa pou ladan. 23 fwa 3, 3 fwa 3, 9, li pa pou ladan. 23 fwa 4, 3 fwa 4, 12, li pe fini par 2, vedir li pou ladan. Zot pe konpran la, zot? 23 fwa 3, dizon. 3 fwa 3 la pa pou fer 9, me sa sif la pe fini par 2, li. Vedir nou pa pran 23 fwa 3. Nou kontigne. Multiplication la, li ed nou pou fer devwar la pli vit. Mersi boukou, bonn sware.